Helo bawb, fy enw i yw Lowri. A enw i yn Betsy. A heddiw ni'n mynd i wneud tŷ i'r Gwenyn. ydyn. Mae'n bwysig bod y gwenyn yn cael rywle i fyw, achos dydyn nhw ddim gyda lot o lefydd i fyw erbyn hyn, felly ni'n mynd i creu cartref neis iddyn nhw cael tyfu a gweithio yn hapus. Ie. I wneud tŷ gwenyn, mae angen bambŵ, darnau o bambŵ fan hyn, chi'n gallu gweld ni wedi llifo nhw, a mae tyllau yn nhw, ie? So, darnau bambŵ wedi cael ei llifo i'r seis cywir. Mae angen tin, jyst tin ffrwythau neu tin llysiau, cofiwch olchi fe allan, un gwag fel la. Mae angen paint chi'n gallu chwistrellu, neu paint chi'n peidio gyda brwsh, does dim ots, ond ni wedi dewis paint chi'n chwistrellu, paint melyn, a hefyd paint du, a brwsh paint, a chi'n gallu gweld fan hyn, mae yna gortyn hefyd. So dyna'r pethau sydd angen arnoch chi i ddechrau ar eich tŷ gwenyn. Bant ni! Gyntaf ti angen peintio y tin y melyn. Ar ôl gorffen bydd fe'n edrych fel hyn. Nesaf, mae angen paint du a brwsh, a ni'n mynd i wneud streipiau du o gwmpas y tin melyn. Nawr, aroswch i'r paint sychu. Nawr, ar ôl i hwn sychu, chi'n gallu gweld ni wedi gwneud 2 dwll yn y tin, a bydd angen falle chi ofyn i oedolyn i wneud hyn. Okay? Mae hwn ar gyfer cortyn. Nawr ti angen roi'r cwtyn trwy'r tin. Iawn te, felly dyma'r cortyn. A Betsy, os ti'n dal e fel na, be ni'n mynd i wneud ydy, ni'n mynd i fwydo'r cortyn trwy'r tyllau. Okay? Fel hyn. Ail ddarn. A'r ail ddarn yn dod lan fan hyn. So wedyn mae 2 cortyn dyn ni, a ni jyst yn mynd i glymu'r cortyn ar y top. Iawn? Nawr ti angen rhoi y bambŵ mewn y tin. Felly, trio stwffio mewn gymaint o fambŵ a chi'n gallu. Dyna ni. Un yma? Ie? O mami? Ie, mae hwnna'n iawn, o fe ffordd arall. Byddwch yn ofalus gyda bambŵ. Os oes darn fel yna ar y bambŵ, mae'n golygu bod y twll yna'n fach, mae'r twll yn gorffen fyna, so os ni'n rhoi hwnna yn y cefn. Mwy, please, Bets. Olaf, dyffio ni mewn yn din. Dyna ni, so maen nhw mewn yn dyn. Iawn? Nawr te, gewn ni weld. Os chi'n mynd fel yna, bydden nhw ddim yn dod mas, okay? So maen nhw mewn yn dyn, dyna'r tyllau i gyd. Newch yn siŵr bod twll ym mhob un ohonyn nhw. Betsy, wyt ti'n barod i hongian y tŷ gwenyn rhywle yn ein ardd ni? Ydw. Rydyn ni wedi hongian y tŷ gwenyn ar y ffens bwys y coeden a fala.